Batamu lehnyo dunsanak. Tabaun saketek baru. Alun marauang nyo dibukak dunsanak. Basuaro lah lai kuro. Oi! Basuaro lah lai! Bato, JB, bato! Babunyi lah lai! Yalah. Pabilo ang nan ka pandai lah marenten ko ah. Ko lah taruih se lah masuak rimbo, majang mangkurok. Kok ndak makan ang den agiah kurok, kok minum ang pun den agiah pulo, kok nak mangopi ang ka bisa pulo den nak maagiah, kok nak marokok ang mungkin bisa juo den maagiah. Iyo, iyo, salai sasuai jo karajo ang kurok, eh. Kok nak iyo talua den agiah, nak iyo manisan laba jo kundua batang den agiah, tapi ka mano utak waang kurok, eh, co iko bana sataruihnyo, salamo iko den di rimbo kurok waang nan indak pandai juo. Kok iyo ka mano isi banak waang kurok, alun jo ang namuah pandai mangaja kandiak dosa, oh, kurok, oi. Aden bao waang baburu ka nagari urang, kecek urang waang dareh juo, karano waang lah bamerek, lah tamerek di badan waang bintang JB, taunyo waang mangango-ngango sajo nyo. Alah jaleh kandiak dalam rimbo, ang tak ado niaik tu mangaja, yo anjiang gadang banang, kecek urang ko mah kurok, eh. O taragak lo den nak marenten, sarupo urang duduak di galanggang, bukak tenda caro kini, tapi waang gilo maesoh-esoh sajo ka den, den bukak waang mangangkang sajo, den bukak waang mangango sajo, tak nak mangaja kandiak karajo waang. Kok iko mangangkang waang ka balakang, eh, rancak ka muko waang bintang JB, eh. Tipak kapado taranak nan sikua lai ka diaja pagi tadi. Ang bagitar, aden badek, ang barabak, ang bagitar. Eh, iyolah, eh, den nyo. Gilo ang ka pandai sarupo anjiang urang marenten ko kurok. Ha, cako iko ah. Den aja ang main-main dalam mangaja kandiak dalam rimbo lo lah papak bana mako den aja ang marenten lai. Den bae lo bukak tenda sarupo urang mangadiak-ngadiak kuai den tu. Kok indak ado banak ang baa dah. Ko cak lai ah. Ang ka balakang tu lai. Ha. Ko cari kandiak lai lah. Lai lah dah. Eh, ya Allah. Makan ang saimbi. Nak mangaja kandiak ang indak dah. Eh, ya Allah. Lasak lapas. Hui. Cubik. Wah. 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 Ni mambu baliak. Wah. Duah! Dangalah jo urang lu kanciang. Hush! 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 Bawah! Cari! Duah! Bisa kumbang, kumbang gadih nyo. Sikuanyo, sikua duo ka ateh. Duah! Ka bawah, wah! Ka bawah, wah! Wah, bainau binatang! Iyai! Bato, bato! Oi! Oi, elok, elok, kuro, oi! Bajaleh-jaleh, binatang! Ka ateh, ka ateh! Ka ateh! Layo, layo! Ka ateh, ka ateh! Oi, ime, ime, kuro, oi! Sasang ka ateh tu! Taruih ka ateh! Jauah ka puncak, ka puncak! Nak caliak siko! Capeklah! Lari dang, mari! Siko entah nyo ah. Siko, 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 siko ah. Siko entah nyo ah. Aku ah, siko entah ah. Tuah, ayo ka siko entah nyo. Ah, tuah. Taruih. Kalai tu ah. Kamari ah. Eh, kamari ka bawah pai. Kuah, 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 kuah. Ni ada? Ya. Kuah, kuah, kuah. Oh, jangan di dapeh bawah yang ni nah. Kuah. Ni dakek tu ni, entah ni nah. Iya! Oi! Lapeh ka baduah ni nah, ka bawah, ka bawah. Ado nyan, dek, imbau nyan, no, no. Imbau nyan. Yo, dok, ado ni kin. Imbau, dok, imbau, dok, ado ka lubang tu. Ko jalan ka bawah, yang ah. Itu guru. Kalau baraja anjiang aja tu. Mau bajaleh guru. Oi. Elok, elok, kumbang. Oi. Takuik lah lai. Silang banyak no, agak anjiang ka bawah nyo kumbang saruo ko ah. Takuik lah lai, takuik. Woi, pajinak binatang! Oi! Takuik lah lai! Irik binatang! Tua! Oi! Tangkok lah, tangkok! Paciak lai! Tangkok lah! Oi! Tangkok lah! Pirik diang! Ai! Tangkok lah! Oi! No. Tanu. Ko panjang lidah anjiang mabangkek, jan nan karek ndak? Capek. Yo, kicuah-kicuah anjiang nak ciliang siko ah. Iyo! Nyo namuah kalua lidah anjiang mabangkek sadonyo no. Jan nan karek lah ndak? Nyo lapeh ka baruah nyo nah. Tadi kateh po nyo ka baruah nyo lah. Iyo! Oi, lah ijok ka baruah. Batua, batua! Oi! Mati lah cak lai, opeh kalau nak no. Lamo nah. Bah, latiah. Alah. Ai, samo pulang ni taranak awak, ya. Ah, kabek lah kumbang dulu. Panjang lidah anjiang bangkeh, jan dikarek lah lidah nak. Mari lalu, Cis, lah ka pulang je taranak tu nyo. Arek lah kabek, eh. Hah? Arek lah kabek. Sajam dengan sajam labiah saketek kawannyo. Nah, siko dia baru lah. Kalau mati siko dia nak. Entah lah nyo, lah baduo dengan Cis nah. Aku nan kumbang ko, ko agak ciliang ketek aja aku dia. Iyo, nak ciliang sudah tu. Sudah tu induak lah ngajanyo lai. Itu induak, induak ciliang lah ngajanyo lai. Iyo, mangkaja-kajaan tadi. Alah, yo latiah maja anjiang. Ang pandai marenten juo lai deh. Marenten lang lai. Ah, mahir ka mana lah samak lu lah santiang lah samak, buko ngaja kandiak, mancari kandiak lah limbo. Ah, baru ang aja marenten. Kok tingga tu kawan ang tu ah. Iyo. Aku kawan nak surang lah yo. Ah, iyo. Anyo bagaya nah, taranaknyo lu pulang. Ah, iyo, taranak lo, iyo. Ah, taranak lo lu pulang lai. Lubang iduang kadang nan duduak samo orgen, ah, Zen X. Ah, Zen X musik. Yo, Zen X musik. Oi, oi, oi. Yo, yo, kok sarupo itu ang tataruihnyo, yo sanang bana ati den, yo bisa gadang lubang iduang den, kok takai ikuang den rami, yo lah gadang bana ati den. Kok indak ang barubah, den rami, kok tak lamo ang mangaja den rami, yo tau mu ati den kuro eng. Ha, tu yo dah. Yo lah yang jalanan utang nah. Ha, kaja baraja jadi kandiak lu. Lah mahir bana ni kandiak, ko den aja lang ka di rimbo, di lua marenten lai. Ha, jadi yang bisa lamo ang pai cari kandiak dalam rimbo dan buka kosong di lua. Ndak pai lari-lari jang lan sawah dah. Ha, itu tujuan den. Lah mahir ang cari kandiak dalam rimbo. Ah, baru diaja marenten. Badan ang kurang sehat ni. Oh, lah, Mak. Mama, ini gaya mak tu. Urang ado lah taranak urang lu pulang lai. Lah, bakari mak tu. Mak tu lah. Lah bagaya. Dia tigo ikua taranak lah pulang lah. Iyo. Usia lah nak manelepon kuang. Halo. Indak dah. Ndak mijak rumpuk dah, tangga-tangga kukunyo. Wah. Kandiak banyak dah tu kudo kami buru batigo kuah. Untuak samang orgen ZX, guys, sisis. Ah, caliak lah gaya tu anjiangnyo alun pulang lai. Kuah nan balang nan sajam dah kawannya. Nan situ lai pi sakik nak bawa dah. Ha? Halo? Nan ma nan sakik, nan dari, nan apo tu, nan babeda tu mereknyo. Nyo mutah-mutah di malam. Eh, banyak. Yo banyak, kandiak ni banyak. Di Puncak tu kudo. Tu ampia dapek, nyo tak dapek dah, nyo tu anak tu, nyo pulang-pulang tadi dah. Ko lah sajam di siku pulang. Ha, jan tingga tigo lai. Nan sisis, ndak samang orgen, ZX, duo. Jan balang gadang nan cendang talingo tu ciek. Ko baru lah kok capek pulang ni, ndak lah siap ka, ka. Tapi jadilah. Nan ka dibangga-banggaan, ZX, anjiang induak samang ZX. Lah suruah anjiang kajaran nan den jak di bawah tu, benggen-benggen di pungguang ciliang namun. Kajaran benggen kok beriang. Oi! Jadi bau dah lah. Atik, oi! Elok-elok, Tek. Ni cantik namo. Ah, cantik anjiang benggen di pungguang ciliang. Tunggulah jan bintang jabiang dua lu. Ah, nanek lah salamuan mancari ka bawah. Iyo ko nan garang-garang sajo tingga lai nak dah. Garang-garang indak, cuma tangga-tangga aku kandiak dia. Nalon pula. Ya, saya nan kareh-kareh tu lai. Yo indak mijak rumpuk kandiak lari je. Tak. Ah, alun lah tu, 2 bulan baru nah. Kok lah jalan 7 bulan tu, awak marentel lai. Ya. Putuh-putuh kaki ciliang tadi lah nah. Ah. Tewang-wang kandiak lari lai. Anyo nah, anyo nah, pulang anyo nah. Tolong kamera antek anyo nah. Lamanya. Anyo nah, anyo nah, tes, bang. Mama tali ni. Anjing, anjing, maro. Eh, batua nan JB, mari ya. Nan JB yo doh. Gak tadulu JB ya. Mari. Alah, mari. Ha. Ah. Ande, ya. Babaliak kuruak. Eh, ndah. Sayang. Ha, sayang bana den, sayang bana den, den. Ande, ande. Ha, sudah cari kandiak jauah-jauah. Nah. Iyo, ibo bana ka JB. Sayang bana, indak ka sayang lah. Ha. Salamo pai dapek upah, pek dukuang. Ha. Oh! Oi. Anak ZX ni ka baa lah beko dah. Ah, ZX pi benggen, nak ka ZX jadi bangga lah, pi benggen di pinggang kandiak dia lamo nah. Anjing nan jak bawah bana ZX dah teh gua. Iyo, kadang-kadang nyo model tu, ndak amuah mangakui dah dia. Iyo. Ha? Iyo, kalau nampak dia kalau samo caliak dah. Iko duo kalah-kalah dia, alun baliak-baliak. Alun babaliak nan duo kalah. Ha, ko. Iyo. Ah, nan si JB tadi nyo lah baliak, iyo, iyo. Baburu ko iyo jatuah barasiah dah. Ah, iyo, betul. Janiah dah. Iyo. Ah, ni diakui apo kawan. Iyo. Iyo, mangaku lah. Benggen di pungguang kandiak. Nyo benggen di pungguang kandiak tu yo lamo, yo. Tapi anjiang awak, nak anjiang panjari, yo. Ndak. Lah, elok, Tek. Naik super rancang, naik, Cik. Lah, elok, Tek. Dan ka rumah, apa kan? Naik super rancang, naik, kan? Iyo. Kau nak anjiang pancari, iyo lah baliak kau. Tak ado anjiang pancari lah. Alah lah cukuik kau, ha. Duo ikua, JB. Oi! Si Jabir. Deh, baa caro ka, iyo, lun baliak je lah dah. Sajam satangah nyo, takawannyo. Ndak, kanyo karajo. Sajam, anak pokok, anak kok 2 jam dah, ya, pokok, ajan ek ko, iyo, ambiak marangik ko nah. Ah, dia lo, dah bisuak kito cubo nah rami tu buka tenda. Ai, buka tenda lai deh. 5 bulan lai lah, lah rimbo. Oi! Yo payah juo JB ni yo. Taragak dah nang, apo, buka di tenda, cuk kurok. Bilo ang ka buka tenda, Biyuang? Ah, dendang lah nyo, Ustaz, Mak. Agak sanang atinyo. Pabilo ang ka buka tenda, Kukurok? Alah lah nyo kajakan di, ndak piaka do sanang ati, sanang ati ndak tabado, tapi ati sanang luko juo karano taranak induak samang zen, yo gak lamo pado taranak ambo lah bagian ai. Eh, kau ngakak. Kawan lah cek-cek kalah se le. Pulang-pulang taranak. Rumah lah induak samang zen, ya. Yo gak babeda je karajonyo. Ah, elok-elok, Tek. Nan banyak carito no. Nan karajo babeda je. Tu alah gaya dah, Sis. Tu mangek-ngek namo nah. Jan pekok-pekok iduang nan cigok anjiang urang lah. Tu mangek-ngek awak namo nah. Antah-antah anjiang urang dulu pulang. Cik nan lah pandai je, anjiang lah pakar yo, bali tu yo urang anjiang urang baru. Ko dah naban di batu dah, Sis. Ang galak lah. Yo, tu mah contoh alun babaliak-baliaknyo lah. Ah, kau nak minta JB lah lamak lah, lok, yo. Nah, tapi nyo minta JB, tapi nyo mancari tadi, latiah barajak tadi, nyo baru buka tu. Minta JB ajak tadi, kureh lah, tu dio leno, yo. Tapi nyo paling lain tuah nyo pakai nama, nak. Jadi, nyo untuak mancari cak angga dengan rumah angga. Aku ada tu, kau contoh alun babaliak-baliak lah dak? Ha, kau nan tasabuik tadi, JB. Iyolah, mati deh sini. Pulang lah, oi! Ah, elok-elok, Cek. Pulang, pulang! Yo, imek mak, bataranak, ah. Imek apa kah? Capek dah pulang. Ya, capek dah. Kau alun babaliak-baliak kau. Ah, elok-elok lah mangecek sorang-sorang kah. Imek apa, capek nyo nan pulang tu, capek nan kabek tu imek namo dah. No, betu mak bangkeh lah. Oh, nyo tuah kok diajan, kantuik ka tapanca. Ah, elok-elok cak ngecek, cak, induak samo, Sis. Bakambang jadi guru dak? Iyo. Ah, itu ah. Ah, dek nyo, talampau ajan tanggalan nyo sarawa. Ko ati barasiah mungko nan janiah. Ah, nyo kanai nan ka dituan ko, yo bakecek tadi nak. Iyo samo dia caliak. Ai, nan manuan sia, urang ko dak boh gadang lah rimbo ka. Mak bangkeh nan manuan. Di ateh langik ado langik bangkeh. Ah, tu ah, urang aniang ko pikia, bukan urang aniang ko, bukan bodoh, nak tahu. Iyo. Ah, tu ah. Tapi taranak den baru. Jan ingek lah gulo bangkeh. Tu lah tamakan lado kutu mak bangkeh sini nah. Ah, iyo ndak bana, ndak lah, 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 lah. Sakik ati nah. Yo kalah sajo. Wah, ndak sio-sio tali di buek ko, ko, ko tali pairik tu, ko, ah. Ha, tali pukek sampai mak ai buek ko mah. Wah, ko tali pairik. Kumbang lah, ndak inyo dah. Oh, induak anjiang awak suruah pulang. Nyo lah, lalah saha je den. Mari lah kau. Induak anjiang awak, ah. Mari, mari lah. Oi! Ha. Nyak kau. Takon lalah sampai mati. Nyak lah. Nyak lah, nyak lah. Ko induak anjiang awak, ah. Induak anjiang nyo sako mah. Oh, iyo, awak kaja sako dia kan duo ni. Ko sako induak anjiang awak no. Induak anjiang sambarang lah kan no. Nyak lah kau, nyak lah. Nu abeh dah nu. Hah? Abeh nu, dah areh anjiang nu. Dah jan sambarang je dah, dah areh anjiang tu dinyo nah. Nyo alun tahu nah, ciliang dah nu. Tu katigo kali ngaja iko nah. Tu ndak doh sabanta. Tu ndak doh sabanta nyo ngaja. Baliak bana. Ai, bariang. Apo lah dah, masuak kamera dah. Ha, main. Ha, ha, ha. Eh, yo kalah nyo dah. Oi. Baranyo nyo 2 jam nyo payah. Ha, mari. Ha. Ha, barandam dulu, randam nyo, randam dari aia nah. Ha. Aja mangengek, Sen. Ha, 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 ha. Palu adonyo ko, ko. Oh, sikua lah, nyo. Ndak, duo, duo mandi je. Yes, cantik. Eh, alah, si cantik. Alah, jaleh awak, raso tahu diuntuang kau lah, jaleh. Ah, jawab je pandang remeh dek urang. Ah, samo pulang, eh, dan duo anjiang itam kumbang awak tadi pulang, eh. Ah, mari, Mbah. Ah, samo pulangnyo, ang ka ditun. Naiak se gulo lo tu. Mata balo ko. Samo pulangnyo, jan carito lo lai. Naiak se gulo tu. Mari. Kuah main duo anjiang, ah, kuah. Samo pulang jo ikuanyo, kuah. Namo keteknyo ka, kuah. Namo duo anjiang kampuangnyo, gadih. Ah, 2 jam satangah. 2 jam satangah, yo. 2 jam satangah lah, lah. Nah, yo kalah nyo awak. Kalah nyo awak sapo sajam. Kalah nyo awak sajam. Ko juragannyo jadi. Ah, ko namak bangkeh di balakang ko. Ah, ko taranak balakang. Ko walaupun ketek nah, walaupun jang kampuang nah, tapi babayo jo lalah ndak. Kumbang wah. Baru pulang 2 jam satangah lah lalahnyo. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado pagi hari kini. Dan seandainyo talabiah takurang, kok ado talantuang jak ka naiak, tagisia jak ka turun, Mak Bangkeh mohon dimaafkan, dunsanak. Dan jan lupo pulo takan like, subscribe, sato lonceng, dunsanak, yo. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.